Saluton, parolas Tomaso. La enhavo de tiu scatolo memorigas min pri mia infanaggio. Kial, kio estas ene? Mi clarigos. Ni venas alla fino de novembro, kai en Usono estas festotago en novembro, kio nomigas Dankfesto, kai tradicia manĝo dum Dankfesto estas tiu sauco. Kai oni nomas ĝin sauco, mi ne scias ĉu ĝi aspektos kiel sauco por miei exterlandai amicoi, sed mi montros gin al vi. Kai gi venas en la scatolo. Kai uno demando esas kion ni nomu gin. Do gi estas do cranberry en la angla, do mi povas diri cranbero au grubero. Ancao existas la vorto oxycoco, kai mi jam tro longe pensis pri la differenzo pri la diversai rouge colorai beroi, kiui crescas en Nordamerico au en Europo. Effective ciui originale estas el Nordamerico, sed ial, mi ne comprenas kial, en Usono, en Nordamerico, oni crescas unu spezon de ruĝa bero. Effective ci estas parenzo al vaccio, mi diru vaccinio, kai en Europa oni uzas alian spezon. Sed bone, estas do iomete amara bero, kai oni faras saucon el ĝi. Nun estas bona tempo mencii, ke tiun kanalon subtenas multaj personoj en patreon.com. Dankon Chandlero, Shano, kaj la aliaj. Do jen mi volas unue klarigi pri la skatolo, pri la ladskatolo, aŭ la lado, se vi preferas. Kiam mi estis infano, ĉiuj ladskatoloj aspektis tiel. Li havis randon ĉe la malsupro, kaj randon ĉe la supro, kaj eblas crocigi malfermilon tiel. Tio memorigas mi volis preni duan. Estas diversaj specoj de malfermiloj. Ni havis elektran malfermilon, sed ĝi ne plu funkcias. Sed per tiu ladskatolo eblas alkroĉi la malfermilon tiel, ĉu ne estas hoko tie, kiu povas puŝi kontraŭ tiun randon tie, kaj tiel malfermi la skatolon. Aŭ se estas suko, se estus suko en la skatolo, eblus malfermi ĝin per tiu malfermilo. Ankaŭ tiu havas hoketon, kiu povas crociĝi sub tiu rando. Sed intertempe oni elpensis manieron fari la malsupran parton de tiu ladskatolo el unu peco de metalo. Do ne estas hoko tie, tute ne eblas connecti tiel por malfermi la ladskatolon. Kaj la stranga afero kioma horo estas? Estas la naŭa horo. Tempo trinki kafon. Juglandoj. Bone. Tio aspektas bongusta. Jen malordo. Bone, se la stranga afero estas ke tiu senranda parto kutime estas la malsupro. Do mi pensas ke oni simple faris eraron en la fabriko kaj metis la etiketon inverse sur tiu skatolo. Sed jen alia afero. La sauco en tiu skatolo estas iomete solida. Do ne eblas simple elverŝi ĝin. Kutime mi ŝatis fari truon. En la malsupro por enlasi aeron, tiel ke la sauco povus elveni tiel. Sed ne eblas per tiu skatolo. Mi ne scias
kiel mi povas solvi tion? Unu amico proponis che mi usu nylon, kai mi effektive faros se necessos. Kai mi havis la ideon uzi tranĉilon. Do jen tranĉilo. Kai tio estas sufiĉe malnova tranĉilo, kai mi ne faros al mi zorgojn se mi defektus ĝin, sed mi ne volas ke la tranĉilo fermiĝu kiam mi faras tion. Kai alia zorgo kiu mi faras estas se mia mano glitus, mi ne volus tranĉi mian fingron per tiu klingo, per tiu akra parto tie. Do mi ne uzos tiun tranĉilon. Jen alia tranĉilo, kai ja eblas kroĉi ĝin, ĝi ne fermiĝos, se mi havas la saman zorgon. Effektive eble mi simple provu tio. Bone. Fino bone, ĉio bona. Do mi ne plu devas pripensi tion. Mia alia ideo estis uzi tondilon. Ouch. Bone, mi pensas ke tio enlasos la aeron. Jen truo en la skatolo. Kaj nun mi povas malfermi la skatolon. Nu, kutime mi ne uzas tiun malfermilon. Mi pensas ke mi havis tiun ĉi de mia infanaĝo. Mi preferas tiun specon. Do mi turnas la tornilon kaj tiu malfermas la skatolon. Tiu funkciis. Yes, bone. Do jen, eble vi povas jam vidi unu afero pri la salto estas ke ĝi alprenas la formon de la ladskatolo. La kovrilo jam iomete premis la malsupron. Bone. Kaj kiam mi estis infano, mi havis longan teleron, mia familio havis longan teleron, kaj ĝi estas iomete bovlo-forma, kaj ĝi aspektis kiel fiŝo, kaj ni ĉiam metis la gruberan salcon sur tiun teleron, sed mi ne havas tion, mi ne scias kiu heredis ĝin, sed mi trovis tiun teleron, ĝi estas iomete longa, kaj bone, kiam mi kovras la aertruon per mia fingro, la salco ne elvenas, sed kiam mi malfermas ĝin, ĝi tamen ne elvenas. Mi aŭdas ion. Yes, bone. Efektive mi povas palpi la venton, kiam mi faras tion. Bone. Do jen la grubera salco. Kaj mi volas iomete kuŝigi ĝin. Ĝi estas malseka. Do jen la debato. Kiel oni servu gruberan salcon? Do, mia opinie, oni simple metu ĝin sur teleron tiel. Oni ne hontu ke ĝi venis el ladskatolo. Ĉar efektive ĝi venis el ladskatolo, kaj la ideo estas ke se oni volas, oni povas tranĉi ĝin iomete. Sed mia bopatrino, effektive, ŝi prenas kuleron, kaj ŝi ŝatas dispecigi la salcon. Sed la afero estas ke mi volas havi la pecon kun tiuj kavetoj sur la flanko. Mi volas vidi tiun teksturon. Mi volas scii ke ĝi venis el telero. Pardono, ke ĝi venis el ladskatolo. Mi pensas pri telero. Do jen estas malĝentile preni manĝaĵojn per la fingroj, sed, pardonu min, oni povas preni per kulero. Kaj kutime ni manĝas ĝin kun meleagro, mi diru meleagraĵo. La meleagro ne manĝas. Do jen. Efektive. Do bonan apetiton.
Yes, mi vere antaŭĝuas dankfeston. In la alia problemo estas nur mi, kaj kutime oni ne manĝas tutan ladskatolon de... Efektive tio estas tre bongusta. Oni ne manĝas tutan ladskatolon de grubera salco, sed eble Mini helpos al mi. Mini, ĉu vi helpos? Bone. Do se vi ŝatas tiajn filmetojn pri ĉiutagaj aferoj, mi havas estas filmeto tie, kiu mi rekomendas al vi, kaj dankon por spekti, kaj ĝis la venonta filmeto. Ĝis.